បាទបងប្អូននេះគឺជាការពង្រៀបដីធ្វើស្រូវប្រាំងបាទអញ្ចឹងគឺប៉ុណ្ណឹងបងគឺពូថាជាម្ចាស់ស្រែគាត់ថាស្រែរបស់គាត់នេះគឺ30ហាត់បាទតែជាដំបូងគឺគាត់ត្រូវរុញដីដើម្បីបង្កើតទៅជាភ្លឺហើយពង្រៀបដីនេះគឺដើម្បីឲ្យស្មើដើម្បីឲ្យស្រូវដុះបានល្អផងបាទហើយការប្រើប្រាស់ជីគឺប្រើ3ដងសម្រាប់ស្រូវប្រាំងដែលមានរយៈពេល90ថ្ងៃរហូតដល់ប្រមូលផលបាទគឺគាត់ប្រើនៅស្រូវនៅខែកន្លះគឺដាក់ជីម្ដងហើយមួយខែក្រោយមួយខែកន្លះដាក់ជីម្ដងទៀតក្រោយមកទៀតគឺដាក់ជីម្ដងទៀតមួយខែក្រោយមកគឺជាលើកចុងក្រោយរហូតដល់ការប្រមូលផលស្រូវតែម្ដងវាលមួយបាទនៅក្នុងខេត្តទៀតបាទជាវាលស្រូវប្រាំងបាទស្រូវគាត់ប្រហែលជា30ឆ្នាំបាទគាត់ត្រូវធ្វើដីដើម្បីធ្វើស្រូវប្រាំងបន្ថែមទៀតហើយ we want here and feel in the subsequent area now and now here you can see the tractor here preparing the land for rice dry season rice cultivation so this area is about 30 hectares of land grow the rice on in this area and now it is how they prepare the land so that the surface could be flattened and not so rough and then they can start to sow the seeds to the ground and wait for the rice to grow as seedling and they will start to water and then leave them to grow for 90 days until the rice could be harvested. So at the age of 90 days, the produce of the grains of the rice could be harvested because it's the time that the rice grain become ripe. So now here you can see the tractor is preparing the land surface for sowing the rice seeds. So the rice are grown from the rice grains that they kept from the last season. So and then regrow it as a new rice field that they can harvest for 90 days for this kind of rice that they call the rice 54 type 54 that is it's a short time, a short period dry season rice type. So it takes only 90 days to produce full grains and could be harvested. So now here is also dry season rice, and the main factor for the dry season rice is to keep them having enough water and that they can produce stable years and good production of grains from the rice stems themselves. So here, yeah, it's around 30 hectares
because she has also this side too. Here you can see this is also her rice field, but these fields were already harvested. So now we can see the buffaloes eating the hay that's left over from harvesting. So when the rice stems were cut by machine, and then the grains were collected, and then the parts of the rice stems were left on the rice field. So, and we can see, as you can see here, is the haze that we call haze, because of part of the food for cow and buffaloes. So buffaloes are consuming the haze right now, and parts of the rice stems, and cows or buffalo also consume grass. So here, a lot of buffaloes. Yeah, many buffaloes here that are eating on this field. Đây là đây thì nó cũng ban có là ở bên sạch với con trai xin chăm ban là giả hả và sạch bấy đang nói tha cô còn bấy cứ xin chăm ban là mới chi hà cho hai bạn cả một có rồi thì ở đây quyết từ ở cô còn bấy từ trời ban chặt kia đó chặt quạt kia đó rồi xì bàn này này cái tràng son là lừa sai đi bạn bảy ra nè. ៀបសួរពូបាទពូម្ចាស់កបីហ៎ពូចង់សុំសួរពូខ្លះរបៀបចិញ្ចឹមកបីគេចិញ្ចឹមមិនដែរពូចូលលីចិញ្ចឹមមិនអូហូបស្មៅចេះហូបស្មៅចេះពូប្រឡែងតាមវាស្រែចេះបានប្រឡែងបានចងក៏បានដែរបាទហើយអាយុម៉ានដែរកបីដែលយើងអាចហៅថាពេញវ័យពូអូនេះអាយុប្រមាណទេទៅវាដូចញីគ្រឹបប្រុសហើយបាទប្រមាណគេទៅពេញលក់ដល់ប្រមាណ2ឆ្នាំ2ឆ្នាំហើយពូហ៎ពូនេះចាំលក់ឬក៏យ៉ាងណាពូលេងចេមលក់ហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែដល់វាថោកចេះក៏ទុកវាសិនទៅបាទប៉ុន្តែគេយកទៅធ្វើអីដែរនេះពូទេលេងណាគេលក់អីគេអាយុធ្វើបែបក៏ត្រូវទៅហាច់គេបាទខ្ញុំលក់អស់3 5ម៉ាញ់ដែរលេងយូរធ្វើមិនដឹកឡើងលមកទៅបាត់ហើយបាទ
hay phun châm picon tao là hốt đau thống dạ peประมาณได้ 3 ឆ្នាំហ្នឹងល្មមលក់ហើយបាទ2 3 ឆ្នាំពូណាបាទហើយកបីកូននៅអាយុប្រហែលដែរពូគេថារយៈពេល9 ខែ 10 ថ្ងៃដែរពូហ៎បាទ9 ខែ 10 ថ្ងៃខ្ញុំមើលដូចជាវែងជាងគោបន្តិចដូចជាវែងជាងមនុស្សយើងវែងជាងមនុស្សបាទមនុស្សដូចគោដែរបាទគឺ9 ខែ 10 ថ្ងៃតែដល់ទៅពេលថាកបីដូចជាយូរជាង 10 ថ្ងៃហ៎ពូបាទអញ្ចឹងហ៎ពូហ៎ត្រូវទេពូត្រូវបាទខ្ញុំតែពេលដែលមើលឃើញដូចជាថាវែងជាងគោបាទយូរជាងគោបន្តិចបាទទាំងអស់ប៉ុន្មានក្បាលដែរពូខ្ញុំប្រាប់15បាទអូប៉ុន្តែកបីខាងនោះមិនមែនរបស់ពូទេរបស់គាត់ផ្សេងទៀតអូបាទអូខេខ្ញុំ15 10បាទច្រើនណាស់ពូបាទ